Salve multum, ex optatissima mi ex antippe. Salve tantundem, mi carissima Eulalia. Videre mi solito formosior. Itanes statim mis commate excipis? Non profecto, sed ita mihi videris. Fortasse nova vestis commendat formam. Recte conjectas. Nil jam diu vidi eleganteus. Suspicor pannum esse britannicum. Lana britannica est. Tinctura veneta. Mollicies bissum superat. Quam vero blandus purpurae color? Unde tibi tam egregium munus? Unde decet honestas matronas accipere, nisi a maritis suis? O te felicem, cui talis contigit sponsus! At ego velem me nupsis fungo, cum meo nuberem Nicolao. Quid ita, quae sote? Tam cito male convenit inter vos? Nec umquam conveniet cum tali. Vides quam simpannosa. Sic patitur uxorem suam incedere. Disperiam, nisi saepe putet me prodire in publicum. Cum video quam cultae sint aliae, quae multo pauperioribus nupsere maritis. Matronarum ornatus non est in vestibus, aut reliquo corporis cultu, quem ad modum docet divus Petrus Apostolus, nam it audivi nuper in concione, sed in castis ac pudicis moribus et in ornamentis animi. Meretrices coluntur oculis multorum. Nos satis cultae sumus, si placeamus uni marito. Sed interim ille bonus vir, tam in uxorem parcus, strenue prodigit dotem, quam ex me non mediocre accepit. Quibus rebus? Quibus ipsi visum fuerit? Vino, scortis, alia? Bona verba. Atqui sic res habet. Deinde, cum mi temulentus at multam noctem redit domum, diu expectatus, destertit noctem totam, non nunquam et lectum commovens, ut nequid addam. St, te ipsam de honestas, cum de honestas maritum. E moriar, nisi malim dormire cum scrofa, quam cum tali marito. Non tutum excipis illum Iurgio? Ita ut dignus est, sentit, me non esse mutam. Quid ille contra? Initio reclamabat saevissime, credens fore ut me saevis verbis protelaret. Numquam ne rixa in cruduit usquat verbera? Semeldum taxat, eo in caluerat ut trinque contentio, ut minimum res abfuerit a pugna. Quid ego audio? Librabat fustem, saevis interim clamoribus intonans, ac dira minitans. Non ibi metoebas tu? Imo, vicissim ego corripiebam tripodem. Si contigisset me digito, se insisset mi non desse manus. Novum clypae genus. Derat colos lanciae vice. Sensisset sibi cum viraginerem esse. Ah, mea xantippe, non ita decet. Quid decet? Si ille me non habet pro uxore, nec illum habitura sum pro marito. At Paulus docet uxores oportere subditas esse viris cum omni reverentia. Et Petrus nobis exemplum proponit Sarai, quae maritum sum Abraham dominum appellabat. Audivi ista. Sed idem Paulus docet ut viri diligant uxores suas. Sicut Christus dilexit sponsam suam ecclesiam. Memineret ille officii sui. Ego meminero mei. Sed tamen ubi res in eum statum devenit, ut alteri cedendum sit,
Aequum est uxorem marito cedere. Si modo ille maritus est appellandus, qui me habet pro anquilla. Sed dic mi, mea Xantippe, post desit militari verbera? Desit, et sapuit, alioqui vapulasset. Sed tu non desisti rixari com illo. Nec desinam. Quid ille interia? Quid non nunquam dormit, somnium hominis? Interdum nil aliud quam ridet. Aliquotiens arripite studinem, in qua vixtres habet fides. Eam quantum potest pulsans, mi vociferanti obstrepit. Ea res male urit te? Sic ut dici vix possit. Aliquando vix tempero a manibus. Mea Xantippe, permittis mi ut liberius loquar apud te? Permitto. Idem ius erit tibi apud me. Hoc certe postulat nostra necessitudo, ab ipsis pene incunnabulis inter nos inita. Vera narras. Nec ulla sodalium umquam carior fuit animo meo. Qualis est tuus maritus? Illud cogita? Non esse ius permutandi. Olim immedicabilibus dissidiis remedium extremum erat divortium. Nunc hoc in totum ademptum est, usquat extremum vitae diem ille tu sit maritus oportet, et tu illius uxor. Superi male faxint, qui ius hoc nobis ademerunt. Bona verba, sic visum est Christo. Vix credo. Sic habet. Nunc nil super est, nisi ut uterque ad alterius mores et ingenium accomodando sese, concordiae studiatis. An ego possum illum refingere. Non minimum momenti est in uxoribus, quales sunt mariti. Pulcre convenit tibi cum tuo? Nunc tranquilla omnia. Ergo turbarum non nihil erat initio? Nil unquam tempestatis, sed tamen, ut fit inter homines, non unquam nubeculae quaedam op orie bantur, quae poteran gignere tempestatem, nisi commoditate morum fuisset occursum. Habet suus quisque mores, et sua cuique sententia, et si verum fateri volumus, sunt sua cuique vitia, quae si usquam certe in matrimonio novissio oportet, non odisse. Recte mones. Fit autem frequenter, ut dissiliat benevolentia mutua inter maritum et uxorem, antequam alter alteri satis notus sit. Id est in primis cavendum. Semel enim orta simultate, aegres arcitur gratia, praesertim si res ad atrocia convitia processerit. Quae glutino commituntur, si statim concutias, facile distrahuntur. Ceterum ubi siccato glutino semel cohaeserint nil firmius. Proinde, in initio nihil non faciendum, ut inter uxoret maritum qualescat confirmeturque benevolentia. Id maxime fit obsequio morunque commoditate. Nam benevolentia, quae sola formae gratia conciliatur, ferme temporaria est. Sed narra nobis obsecro, quibus artibus pertraxeris maritum ad tuos mores? Dicam in hoc, ut imiteris. Sicqueam. Facilimum erit, si velis. Nec ad huc serum est. Nam et ille juvenis est, et tu puella, ac nondum annus opinor, ex pledus est am nuptis. Vera praedicas. Dicam igitur, sed taciturnae. Maxime. Illa prima mihi cura fuit, ur in omnibus essem jucunda marito. Nec videsset, quod ilius animum offenderet. Observabam affectum ac sensum illius. Observabam et tempora, et quibus temporibus deliniretur, quibus irritaretur,
quem ad modum facere solent I, qui elephantos ac leones cicurant, aut similia animantia, quae vi cugi non possunt? Tale animal mi domi est. Qui adiunt elephantos? Non gestant vestem candidam, nec puniciam qui tauros, quod his coloribus compertum sit ea animantia efferari. Quem ad modum et tigres tympanorum sonitu, sic aguntur in rabiem, ut se ipsas dilanient? Et qui tractant equos? Habent voces, habent popismata, et palpum aliaque, quibus ferrocientes mitigent. Quanto magis, decet nos his artibus uti erga maritos, quibuscum nobis velimus nolimus per omnem vitam estectum ac lectus communis. Perget vor culpisti? His animadversis attemperabam me illi, cavens, nequit offensae nasceretur. Quinam it poteras? Primum, in cura rerum domesticarum, quae peculiaris est provincia matronarum ad vigilabam. Non solum cavens, nequid esset praeter missum, vir etiam ut omnia congruerent ad ilius sensum, in rebus etiam minutissimis. Quibus? Puta, si maritus hoc aut illocibo peculiariter delectetur, sicibus placeat hoc aut illo modo coctus, si lectus hoc aut illo modo stratus. Ad quo pacto attemperareste ei qui dominon esset, aut esset ebrius? Mane, istuc ibam. Si quando maritus videbatur ad modum tristis, nec esset appellandi tempus, ne qua quam ridebam ac nugabar, quem ad modum non nullae mulieris solent, sed summebam et ipsa vultum submaestum ac sollicitum. Quem ad modum enim speculum, si probum est, semper reddit imaginem intuentis, ita decet matrim familias ad affectum mariti congruere, nesit alacris illo moerente aut hilaris illo commoto. Quod si quando commotior erat, aut blando sermone eum leniebam, aut silentio concedebam iracundiae, donec, ea refrigerata, tempus sedaret vel purgandi, vel admonendi. Idem faciebam, si quando plus aequo potus redibat domum. Nec id temporis nisi jocunda loquebar illi, tantum blandigiis per trahebam ad lectum. In felix vero uxorum conditio, si iratis, ebris, et quid libet patrantibus maritis tantum obsequentur. Quasi vero hoc non sit mutum obsequium. Coguntur et illi multa ferre in moribus nostris. Est tamen tempus, cum in re seria fas est uxori monere virum, sicquid est alicuius momenti, nam at levia praestat connivere. Quo tandem? Cum erit animo vacuo, nec commotus, nec sollicitus, nec potus, tum absque testibus blande monendus, vel rogandus potius, ut in hoc aut illo melius consulat rei, aut famae aut valetudini suae, ad quaec ipsa admonitio leporibus ac facetis erit condienda. Non numquam praefatione ab illo stipulari soleo, ne mi succinseret, sicuit stulta mulier admonerem, quod ad illius honorem aut valetudinem aut salutem facere videretur. Ubi monoissim quae volebam, amputavi sermonem illum, et ad alia jucundiora deflectebam. Est enim fere, hoc nostrum vitium, meax antipe, ut semel ex orsae loqui finem facere nequiamus. Aiunt! Illud in primis cavebam, ne praesentibus aliis,
maritum objorgarem. Aut nequit querelarum domo efferrem. Facilius arcitur, sicquit inter duos commissum est. Quod sicquit extiderit eius generis, ut nec ferri possit nec uxoris admonitione sanari, qui vilius est ut uxor querelam deferat ad parentes et cognatos mariti, quam ad suos. Et ita querelam temperet, ne videator odisse maritum, sed vitium potius mariti. Nec tamen effutiat omnia, ut hic quoque tacitus agnoscat, et amet uxoris civilitatem. Puh, philosopham esse portet, quae ista praestet! Imo talibus factis maritos ad similem civilitatem invitabimus. Sunt quos nulla civilitate corrigas? Equidem non arbitror, sed fac esse. Primum illud cogita. Maritos ferendus est, qualis est. Praestabilius igitur est ferre, vel sui similem, vel paulo commodiorem factum nostra civilitate, quam nostra saevitia peiorem in dies. Quid si proferam maritos, qui simili civilitate correxerunt sponsas suas? Quantum magis decet nos idem praestare adversus maritos? Narrabis igitur exemplum meo marito dissimilimum. Est mi familiaritas cum homine quodam nobili docto singularique morum dexteritate. Is duxerat puellam virginem, annos natam decem et septem, ruri in parentum aedibus perpetuo educatam, ut nobiles fere gaudent habitare ruri obvenatum et occupium. Rudem volebat ille, quo facilius illam ad suos mores fingeret. Coepit eam instituere litteris ac musica. Paulatimque assue facere, ut redderet ea, quae audisset in concione. Ceterisque rebus formare, quae post essent usui futurae. Haec quoniam erant nova puellae, quae domis suae fuerat in summo odio et inter famulorum colloquia lususque docata, coeperunt esse taedio. Detractabat obsequium. Et cum maritus urgeret, illa sine fine flebat. Non numquam et in terram abiciebat sese, occipitium illid in solo. Quasi mortem optans. Earum rerum, cum nullus esset finis, maritus, dissimulato stomaco, invitabat uxorem, ut animi relaxandi gratia, una proficiscerentur rus, ad aedes soceri. Ibi lubens obtemperabat uxor. Eu cum ventum esset, maritus reliquit uxorem apud matrem et sorores. Ipse cum socero prodibat venatum. Ibi sub motis testibus de narrat socero, se sperasse jucundam vitae sociam, nunc habere perpetuo lacrimantem, accese discruciantem, nec ullis monitis sannabilem. Orat ut sibiatsit in medendo filiae morbo. Socer respondet, se semel illi tradidisse filiam. Quod si non obtemperaret verbis, uteretur suo iure, et verberibus eam emendaret. Tum gener, novi inquit, ius meum, sed malim eam tua vel arte vel autoritate sanari, quam ad hoc extremum remedium venire. Socer, pollicitus est se curaturum. Post unum ad qualverum diem captat tempus ac locum, ut solus esset cum filia. Ibi vultu ad severitatem composito incipit commemorare, quam illa esset infelici forma, quam non amabilibus moribus, quam saepe metuisset ne nullum illi posset invenire maritum. Et tamen ego meo maximo labore inquit, talem inveni tibi, qualem nulla non optaret sibi, quantum vis felix. Et tamen,
tu non agnoscens quid pro te fecarim, nec intelligens te talem abere maritum, qui nisi esset humanissimus vix te dignaretur habere in ancillarum numero, rebellas illi. Ne longum faciam. Sic incanduit patris oratio, ut vix videretur manibus temperare. Est enim vir ingenio mire vafro, qui citra personam omnem posset quam vis agere commoidiam. Ibi, puella partim metu, partim veritate commota, accedit, at patris Genua, rogans ut praeteritorum velet oblivisci, se in posterum memorem fore officii sui. Ignovit pater, pollicitus, se quoque fore patrem amantissimum, sic quod pollicaretur praestaret. Quid deinde? Puella, digressa a colloquio parentis, redit in cubiculum. Offendit maritum solum. Accedit illi ad Genua, et ait. Marite, hac tenus non novi, neque te, neque me ipsam. Post hac videbis me aliam factam. Tantum obliviscere superiorum. Hanc voce maritus excepit osculo, et omnia pollicitus est, si illa persisteret eo animo. Quid? Persitit? Usquat mortem, neque quicquam erat tam humile, quod illa non alacris ac volens obiret volente marito. Tantus amor inter eos natus est, et confirmatus. Post annos aliquot, puella, crebro sibi gratulata est, quod contigisset tali marito nubere. Qui nisi contigisset, eram inquit, omnium mulierum perditissima. Ha, talium maritorum, non minus rara est copia quam alborum corvorum. Iam si molestum non est, referam tibi quiddam, quod nuper accedit in hac ipsa civitate. Nil est quod agam, et perquam grata mi est tua confabulatio. Est vir, quidam, non postremae nobilitatis. Is, ut solet hoc hominum genus, plerunque venabatur. Ruri incidit in puellam quandam, pauperrimae mulierculae filiam. In eam coipit deperire, homuiam provectioris aetatis. Atque huius gratia, frequenter pernoctabat foris. Praetextus erat venatio. Uxor huius, mulier insigni probitate, nescio quid suspicans, pervestigavit furta mariti sui, et eo profecto nescio quo adit casam illam rusticanam. Expiscata est de toto negotio, ubi dormiret, unde biberet, quis esset apparatus convivii. Nihil erat ibi supellectilis, sed mera paupertas. Abit matrona domum, ac mox rediit, secum ad ducens lectum commodum et apparatum vasa aliquot argentea. Addidit pecuniam, admonens ut, si quando rediret ille, tractarent eum civilius. Dissimulans interim sese uxorem esse, ac sororum esse simulans. Pos dies aliquot, redit eo, furtim maritus, videt auctam supellectilem et apparatum lautiorem. Rogat, unde is nitor insolitos. Aiunt matronam quandam honest famili cognatam haec advexisse ac mandasse ut honestius post hac acciperetur. Illico tetigit animum illius suspicio, uxoris hoc esse factum. Reversus domum rogat, num illic fuisset, illa non negat. Rogavit et quo tandem consilio misisset eo supellectilem. Mi vir inquit, assuetus es vitae commodiori. Videbam illicte durios accipi, putabam esse officii mei, ut quando ibi tibi cordi est, lautius illic habereris. O matronam nimium bonam,
ego citius pro lecto substravissimili fasciculum urticarum aut tribolorum. Sed audi finem. Vir, perspecta tanta probitate, tantaque mansuetudine coniugis suae, numquam deinde usus est furtivo concubitu, sed domi semet oblectavit cum sua. Scio tibi notum esse Gilbertum batavum? Novi. Is, ut scis, florenti aetate duxit uxorem iam provectiorem ac vergenti aetate. Dotem fortasse duxit, non uxorem. Sic est. Is fastidiens uxoris ad amabat muliercolam, cum quasi subinde oplectabat foris. Raro domi prandebat aut cenabat. Quid tu hic eras factura? Quid? Ego illi ad amata invo lassem in capillus, et maritum exiuntem ad illam perfudissem lotio, ut sic unctus iret ad convivium. Ad quanto haec prudentius? Invitabat muliercolam domum suam, comiter accipiebat. Ita maritum, quoque, sine beneficiis domum pertraxit. Et si quando foris cenabat cum illa, misit eo missum aliquem elegantiorem, iubens ut suaviter viverent. Ego mali mori, quam esse lena mei mariti. Verum interim rem ipsam expende. Non hoc multo satius erat, quam si saevitia sua prorsus alienasset maritum ac tota aetatem in iurgis exigisset? Fatior minus esse mali, sed ego non possem. Unum adiciam, ad vita discedam ab exemplis. Hic quicinus noster, vir probus et integer, sed Paulo iracundior, quodam die pulsaverat uxorem suam, feminam laudatissimam. Ea se recepit in intimum conclave, ad quillic lacrimans, ad quis ingultiens, decoquebat animi acritudinem. Aliquanto post, per occasionem, eodem ingressus est maritus. Reperit uxorem flentem. Quid inquit? Hic lacrimas ac singultis puerorum more. Tum illa prudenter? Quid inquit? An non hoc satius, ut hic deplorem malum meum, quam si in via vociferer, quem ad modum solent aliae mulieres? Hoc dicto, tam uxorio fractus ac victus hominis animus, data dextra, pollicidus est uxori se postquac numquam in illam conjecturum manus, nec fecit. Ego idem impetravi ab meo diversa ratione, sed interim est inter vos bellum perpetuum. Quid dicitur velles me facere? Primum musandes tibi omnis injuria mariti, et animus illius officiis comitate, mansuetudine, paulatim est conciliandus. Aut vinces tandem, aut certe multo commodiore uteris, quam nunc uteris. Ille ferocior est, quam ut ullis officiis mansuescat. Eia, ne dixeris. Nulla est fera tam in manis, quin officiis cicuretur. Ne desperes de homine. Fac periculum, menses aliquot. Me accusa, nisi senseris consilium hoc tibi fuisse bono. Sunt etiam, quaedam vitia, ad quae tibi connivendum est. Illud antomnia tibi cavendum censio, nequit rixae movias in cubiculo aut in lecto, sed curandum est, ut illic omnia sint festiva ac jucunda. Etenim, si is locus, qui diluendis offensis sarciendaeque gratiae consecratus est, lite aut aegritudine quapiam profanetur, iam sublatumst omnere medium benevolentiae reconciliandae. Sunt enim feminae quaedam tam morosae, ut in ipso etiam coitu querantur ac rixentur, eamque voluptatem quae diluere solet ex animis virorum, sicvit inerat molesti,
morum fastidio reddant in suavem, pharmacum ipsum vidiantes, cum liquisset mederi offensis. Istuc mi frequenter accidit. Atqui tametsi sempre scavendum uxori, nequare molestasit viro, tamen id maxime studere debet, ut in eo congresso se viro praebiat modis omnibus commodam et jucundam. Viro, mi cum belo ares est. Mitte maloqui. Fere nostra culpa viri mali sunt. Sed ut ad rem rediam. Qui versantur in Priscis fabulis poetarum, narrant Venerem, eam faciunt deam connubii praesidem, habere caestum arte vulcani confectum. In eo in textum esse, quidquid est amatorii medicamenti. Eo sec ingit, quoties congressura est cum marito. Fabulam audio. Verum, sed audi, quid sibi velit fabula. Dic, illud docet. Uxorem omnem curam atibere opportere, ut in congresso connubiali, jucundasit marito, quo recalescat ac redintegretur amor ille maritalis, et discutiator ex animo, sicvit erat offensionis aut taedii. Sed unde nobis cestus ille? Nil opus beneficiis aut incantamentis, nul incantamentum efficacius, quam morum probitas cum suavitate conjuncta. Ego tali marito blandiri non possum. Ad hoc tua refert. Ut desinat esse talis. Sic circes artibus posses maritum vertere in suem aut ursum faceres? Nescio. Nescis? An malle sabere suem maritum quam hominem? Equidem malim hominem? Age, quid si circes artibus posses ex demolento reddere sobrium, ex prodigo frugalem, ex cessatore diligentem, non faceres? Plane facerem, sed unde mi istae artes? Atqui istas artes habes in te, si modo velis atibere. Tus velis nolis, sit opportet, quo meliorem eum reddideris, hoc magis consulueris tibi. Tu tamen oculos habes de fixos in illius vitia, eaque tibi exaggerant odium, et hac ansa tantum arribis illum, qua teneri non potest. Illa potius contemplare, quae bona sunt in illo, et hac ansa prehende illum, qua teneri potest. Antequam illi nuberes, tempus erat expendendi, quid haberet malorum. Oportebat enim non oculis solum, verum etiam auribus maritum deligere. Nunc medendi tempus est, non accusandi. Quae mulier umquam auribus capit maritum? Oculis capit, quae nil aliud spectat, quam corporis formam. Auribus, quae diligenter observat, quid fama de illo praedicet. Pulcrem mones, sed sero. At non serum studere corrigendo marito, at eam rem conducet, sicuit pignoris ex te natum fuerit viro. Iam natum est. Quando? Iam pridem. Quod menses sunt? Ferme septem. Quidigo audio? Tu nobis trimestris foetus jocum renovas? Ne quaquam. Itam, nec esset, si tempus a nuptiarum die supputas. Immo, ante nuptias furet mi cum eo colloquium. An ex colloquium ascuntur pueri? Forte solam nactus colpit alludere titillans, axillas, ac latera, quome provocaret ad risum. Ego non ferens titillatione, merus resupinabam in lectum, ille incumbens figebat oscula, nec satiscio quid egeri praeteria. Certe paucis positiebus uteres colpit intumescere.
inung et maritum contemne, quid si lusitans gignit liberos, quid faciet, cum seriorem aget. Suspicor et nunc me gravida messe. Euge, contigit felici fundo bonus cultor. Hac in parte plus praestat quam vellem. Ista querela tibi cum paucis uxoribus est communis, sed iam inter vos intercesserat pactum connubiale? Intercesserat. Levius igitur peccatum est. Est ne proles mascula? Est. Illa vos rediget in gratiam, si tu vel paululum temet accommodes. Quid alii praedicande tuo marito, sodales et quibuscum habet commercium foris? Praedicant eum esse moribus commodissimis, comem, liberalem, amicum amico. Ed ista mi bonam spem faciunt illum fore qualem volumus. Ad mi uni talis non est. Sed tu, te illi praebeto, qualem dixi, meque pro eolalia voco pseudo laliam. Nisi tibi quoque talis esse coiperit. Quin et illud cogita. Illum ad huc juvenem esse. Nondum opinor egressum anno vos viginti quattuor. Nondum novit, quid sid esse patrem familias. Iam non est tibi cogitandum de divortio. Ad frequenter cogitavi. Verum, ea cogitatio, si quando tibi inciderit in mentem, primum reputa tecum, quam nihili resit femina divulsa a viro. Summum decus matronae est morigeram esse suo coniugi. Ita natura comparatum est, ita volui Deus, ut mulier tota pendeat a viro. Tantum cogita, id quod res est, maritus est, alius non potest obtingere. Deinde veniat in mentem puellos ille duobus communis. Quitte illo statues? Auferes tecum? Fraudabis maritum sua possessione. Relinques apod illum? Spoliabis te ipsam eo, quo nihil habes carius. Postremo, dic mi, habesne? Quae tibi male venint? Habeo. Habeo novercam Germanam, praeteria socrum huiximillimam. Adeo tibi malevolunt, cuperet extinctam. Ed istae tibi fac, ut in mentem veniant. Quid enim illis possis facere gratius, quam si videant te divusam amarito, viduam, imo plusquam viduam vivere? Nam viduis licet alteri nubere. Equidem probo tuum consilium, sed taede diutini laboris. At reputa, quantum laborum sumseris prius quam hung psitta cum docueris quaedam humana verba sonare? Plurimum profecto? Et piget operam sumere infingendo marito qui cum perpetuo suave tardiegas aetatem, quantum laboris sumunt homines, ut ecum sibi commodum retant? Et nos pigibit ad laborare, ut maritis ut amor commodioribus? Quid faciam? Iam dixi. Cura ut domi nitiant omnia. Nequid sit molestiae, quod illum exigat ex aedibus. Tute illi comem praebe, semper interim memor reverentiae cuiustam, quam uxor debet marito. Absit tristitia, sed absit et petulantia. Nec putidasis, nec lasciva. Sit apparatus domi lautos. Nosti palatum, mariti, quod illi suavisum est? It coquito. Quin etiam iis quos illamat, comem et affabilem te praebeto? Hos frequenter ad convivium voca. In convivio facito, ut laeta, plenaque hilaritatis sint omnia. Denique, si quando ille vino laetior pulsabit suam testudinem, tu voce accinito.
sic assuefacies maritum manere domi et minues impensas. Sic enim ille cogitabitandem, nae ego insigniter insanio qui foris magna rei famaeque actura victitem cum scorto, cum domi habem uxorem multo lepidiorem meique amantiorem, apud quam Nitidius a Clautius accipiliciat. Ancredis successurum sitentem? Me vide, ad me recipio, interim et maritum tuum agrediar, admonebo et illum sui offici. Laudo consilium, ad vide, nequit huius reis sub oliat ipsi, misceret caelum terrae. Nemetue, ita per ambages temperabo sermonem, ut ipse mi narret quid inter vos sit turbarum. Hoc facto meo more tractabo illum blandissime, et ut spero tradam eum tibi commodiorem. De te per occasionem mentiar, quam amanter de illos is locuta. Christus bene fortunet, quod agimus. Aberit, modum ne desis tibi.